plein, promenant l'étendard du Christ et du progrès. Dans les immensités vierges du Nouveau Monde, la France, l'œil tourné vers les altiers sommets, que l'avenir divin de ses rayons inonde, a laissé sur ses bords une trace féconde, que le temps destructeur n'effacera jamais. Pour jeter sa semence au sol de l'Amérique, pour asseoir un empire en des déserts sans fin, ces preux ont combattu, plein d'une ardeur épique, les Indiens, les Anglais, la trahison, la faim, des bancs des Terre-Neuve à la mer de Baffin, des banquises du pôle aux pampas du tropique. Mais de tous les vaillants renoms souverains qui sur ce continent luttèrent pour la France, nul ne sein de laurier plus frais et plus serein que le jeune chrétien dont la reconnaissance acclame la ferveur, l'audace et la science, dans le noble et tragique orgueil de ce terrain. Fils d'un rude et hardi pêcheur de la Saintonge, Champlain grandit au bord du gouffre illimité. Et, dans une ombre où l'œil du poète se plonge, assoiffé d'aventure, ivre d'immensité, en son adolescence et sa virilité, livra toute son âme au vaste essor du songe. Il rêva de sonder cette mer de cristal qui de colons avait bercé les caravelles. Il rêva de fouler le terroir boréal, d'y faire rayonner l'or des blonds de Javel, et, pour planter la croix sur des cimes nouvelles, intrépide, il quitta le rivage natal. Les larges flots d'azur du Saint-Laurent sauvage, encore ému d'avoir porté les galions de l'immortel quartier découvrant notre plage, sous les terres estivales tout baignées de rayons, réfléchirent bientôt les humbles pavillons de la nef qui monte le marin de brouage. Maintenant, les grands pins canadiens crouleront. Sur un promontoire, sommeillant naguère, quelques wigwams, les murs de Québec surgiront. Algonquin laissera choir l'âge de guerre, les orgueilleux sachems d'une peuplade altière, devant le fondateur viendront courber le front. Le noble aventurier percera les mystères de déserts ténébreux, insondables forêts. Il franchira des lacs géants et solitaires, aux bords inexplorés vierges de guérin, et qui n'avaient encore, sur leur flot clair et frais, percé que les esquives des tribus sanguinaires. Il sera l'allié des Hurons aux abois, traqués par des rivaux altérés de carnage. Il les protégera dans l'ombre de grands bois. Et sur le même sol d'où monte notre hommage, sur le ciel découvreur de ce libre rivage, les opprimés vaincront les cruels Iroquois. Sur ces traces, portant hache, faucilles et bêches, s'avanceront, joyeux, des défricheurs normands. Et les blés, sous la brise harmonieuse et fraîche, en tous sens se jetteront leurs étincelements. Et, près de flots jaseurs et de forêts dormants, des clochers sur l'azur profileront leurs flèches. Les humbles récollets venus, à son appel, travailler sous la haie à la moisson divine, iront cueillant partout des âmes par le ciel. L'arbre saint du progrès étendra sa racine à travers les débris d'idoles en ruine. Et Québec grandira sur son roc solennel. Le découvreur 20 fois passera l'Atlantique pour aller implorer justice aux pieds du roi. Il saura déjouer un complot satanique. Son dévouement sera viril comme sa foi, et l'avenir, qu'il vit souvent avec effroi, enfin éblouira son regard prophétique.
pendant que l'ardent fondateur est grisé, dans ses vastes labeurs, du vin de l'espérance, le spectre de la faim paraît, hérissé. Aux colons qui, narguant la veille, la souffrance, rêvaient sur leur sillon le calme et l'abondance. Et bientôt par l'anglais Québec est menacé. Sans vivre, sans canot, la ville, née à peine, ouvre la rage au cœur, sa porte aux assaillants. Et, contraint par le sort de déserter la reine, le vieux lutteur, suivi du groupe de vaillants, qui l'escortait le long des grands flots aboyants, repart, désespéré, pour la France lointaine. Il regrette les bois témoins des fiers efforts qu'il déploya à 20 ans, poursuivant son rêve. Il souffre loin du sol où tant d'amis sont morts. Et, navré d'un sanglot qui du ponant s'élève, il tente obstinément, sans relâche et sans trêve, de faire à son pays restituer nos bords. Le succès vient enfin couronner sa constance. Un traité qu'Albion avait mis à néant ressuscite, rendant vaincu l'espérance. Et Champlain, traversant de nouveau l'océan, rouvre, tout radieux, sur le fleuve géant, les plis fleur-d'Elysée du drapeau de la France. Et les arbres altiers de notre sol fécond s'affaissent plus nombreux sous l'éclair de la hache. Les blés plus largement déroulent leurs flots blonds. Maintes peuplades errantes à la glèbe s'attachent. Mais, comme tout souris au fondateur sans tache, il sent le vol glacé de la mort sur son front. Et le colon, qui avait électrisé son zèle, le trappeur qui recoire l'indomptable orgueil, prêtre, le soldat et le huron fidèle, qui l'avait vu lutter dans la joie ou le deuil, en un sombre unisson pleure sur le cercueil du père et du sauveur de la Gaule nouvelle. Ouais. Champlain fut le père et le sauveur des preux, qui rêvait de fonder sous nos cieux un royaume. Sa préscience avait l'ampleur des bras ombreux, dont il aimait jadis à respirer l'arôme. Et comme sur l'autel la fleur du lit en baume, sa vertu parfuma la terre des aïeux. Il fut un précurseur, un guerrier, un apôtre. Il fut le bienfaiteur de tout le genre humain, en jetant au terroir leur ancien apôtre. Et quand il s'avança, l'arquebuse à la main, sur la rive voisine, il fraya le chemin qui nous mène aujourd'hui d'un océan à l'autre. Il fraya le chemin au groupe de héros qui devaient les premiers, la croix sur la poitrine, du grand Mississippi réveiller les échos. Ouais, grâce à son courage, à son œuvre divine, le soleil flamboyant du progrès illumine les trésors de pays sans bornes et sans rivaux. Mais, malgré son savoir et malgré son génie, dans la fiévreuse ardeur de ses féconds travaux, il sentit vaguement la puissance infinie des germes qu'il semait dans des sillons nouveaux. Il entrevit à peine dans nos bois, sur nos eaux, ce qu'allait enfanter cette plage bénie. Ah, s'il pouvait, du haut de l'immortalité, sur nos foyers en joie baisser la paupière, s'il voyait, aux rayons éclatants de l'été, ce qui s'y accomplit pour notre race austère, sous les fières couleurs de la vieille Angleterre, sous le drapeau de l'aigle et de la liberté. Mais que dis-je? Il nous voit groupés dans cette plaine. Il contemple nos champs, nos bords et nos cités. Il promène sur nous sa prunelle sereine, toute baignée encore des célestes clartés. Et je l'entends qui dit:
vous êtes bien restés, les dignes rejetons de la France chrétienne.